En cet hiver grec, loin des monuments envahis de touristes et des saisons consacrées, je parcours les ruelles et les visages et possède au moins une certitude. Ce que j'ai fait de mieux fut de venir. Tout mon sang de latine s'éveille et s'échauffe à la vue des murs rugueux blanchis à la chaux, des belles rides sur les peaux burinées, des lauriers frémissants sous les baisers des vents charnels. Mes narines palpitent et s'enivrent d'un air incomparable, chargé de sel et de terre mouillée. Je descends lentement par un chantier de chèvres et perçois les tintements de clochettes suspendues au cou des bêtes. Une odeur caprine monte du troupeau, imprègne mes vêtements quand je me penche pour caresser une biquette. Son âpreté et sa franchise me rappellent celles des chevaux, que j'ai toujours aimés. Alors mes poumons se font plus vastes et s'étendent jusqu'à emprisonner tous les parfums du monde. Avec le berger, nous nous sommes fait un simple geste. Il a disparu, la musique des clochettes et des bêlements sur ses talons. Les dieux sont de simples hommes que je croise et salue. Ici, d'une main levée, d'un sourire furtif, nous nous communiquons notre bonheur d'être nés, et nés sur une planète si belle. Je marche vers la mer. Au dernier détour du sentier, un oranger donne ses fruits à l'hiver, et derrière lui m'attend le spectacle sacré d'une mer antique, immortelle. Avant de parvenir à ce tournant, je respire toujours très fort, comme un jeune chien conscient de ses forces, franchit à la hâte les quelques mètres qui me séparent de l'oranger, le dépasse et reçoit la mer en pleine poitrine. Je cours comme le jeune chien jusqu'à l'eau, mouille mes pieds d'argile, oublie que la corde trempée de mes espadrilles deviendra semelle de plomb. Je plonge mes mains en cuvette dans l'eau, dans ce geste arabe que j'ai appris toute petite en Algérie, inonde mon visage. Libéré du poids de la vie moderne, je pense très vite à Dieu, au Dieu mirage de gloire. Ici la vie est simple, bien plus simple. Ici la seule gloire de l'homme est de vivre. Et c'est une grande gloire. Un goût de sel s'inscrit sur ma bouche. Je me lèche les lèvres. J'ai soif et faim du monde. Mon corps rugit de bonheur et je pourrais avaler un mouton rôti entier. Une fois, poussé par une joie sauvage, primitive, j'ai poussé un cri immense qui est allé se perdre sur les eaux, de l'autre côté du monde. Il n'était pas prémédité. Il est venu spontané, sincère. C'était ma part animale qui s'exprimait, le jeune chien fou qui danse en moi et que mon existence parisienne contraignait jusqu'à le tuer. J'ai compris que je ne retournerai jamais vivre dans une grande ville déshumanisée. J'ai compris qu'il est faux qu'à 32 ans nous abordons la vieillesse en pointillé. J'ai senti le chien fou qui gambatait joyeusement et s'amusait à agacer les chèvres en leur mordillant les pattes. Je l'ai senti prendre possession de moi, enfler dans mon corps comme mon cri enflé sur les eaux. Alors, j'ai crié à la mer. Moi aussi, je suis un chien fou. J'ai perdu la tête. J'étais plus heureuse, plus vivante que je l'avais jamais été. Je me suis jetée tout habillée dans la mer, mes habits collés à ma peau, mais plus rien ne pouvait m'entraver. Et je nageais, libre, merveilleusement libre. Je riais avec la mer, les falaises rouges déchirées, les pins pleins d'odeurs de résine, le pâle soleil d'hiver, le bleu des cieux azuréens. Je plongeais, retrouvais l'air salin que mes cheveux fouettaient. Je riais toujours, replongeais, oubliais le froid. J'ai regagné la plage, me suis ébrouée et jetée sur le sable comme un animal. Longtemps, je me suis roulée dans le fourmillement du mica. J'étais devenue un jeune chien fou et libre. Je ne pensais plus. Le bonheur est d'essence éphémère. Il faut être tout entier disponible pour qu'il se manifeste. Le bonheur est orgueilleux. Vexé, il vous rejetterait. J'étais le chien, la folie et la jeunesse. Tous les parfums de la Grèce étaient entrés dans mon corps, sa végétation, sa mer, ses hommes. Le bonheur n'est rien d'autre qu'une parfaite communion avec la nature du monde. Comment cela aurait-il pu m'advenir à Paris? Étendu, riant encore, les grains de sable épousant étroitement mes membres, je saisis en un éclair pourquoi je comparais les Grecs de ce village perdu aux dieux qui règnent sur les milliers d'îles de la Grèce depuis 5000 ans. Ils sont les descendants des dieux. Auparavant, je pensais, les dieux n'ont jamais existé. Mais je compris mon erreur. Les dieux ne sont pas imaginaires. Ils sont le peuple grec lui-même. Ils sont bien immortels. Et entre la sage beauté d'Apollon et l'ivresse de Dionysos, je sus que je me tenais du côté de l'ivresse. Des larmes de joie ont coulé sur mes joues, se frayant un passage entre les grains de sable. Je connais le bonheur, ai-je songé. C'était un instant solennel, la première fois que cela m'arrivait. J'exultais. Une joie divine avait pénétré mon cœur. Oui, l'homme est sacré, balbutiai-je. Je m'émerveille qu'aucun berger ne soit passé à ce moment, car il m'aurait certainement pris pour une folle. Mais peut-être le berger lui-même,
si souvent en contemplation, est-il parfois en proie à une telle exaltation? Mon sang de latine s'est définitivement éveillé ce jour-là. Il ne dormira plus jamais. Je suis remontée chez moi le soir. Je me moquais du froid et de l'humidité. Toute la journée, j'avais regardé la course du soleil en mangeant les oranges que j'étais allée cueillir. Qu'importait que j'eusse encore faim, je sentais que quoi que je mange, je serais insatiable. Même mes yeux dévoraient le paysage. Depuis des années, je me plaignais de ne plus savoir regarder, mais ce jour-ci, j'appris de nouveau à voir. J'observais la lumière, ses jeux sur la mer, ses miroitements sur la feuille d'olivier à la face argentée et olive. Comment elle déshabille ou recouvre l'écorce d'un tronc, déchire les entrailles de la falaise, blesse les cailloux d'un éclat vif ou adoucit la rudesse de certaines plantes. Je songeais, ô lumière, j'ai compris ton miracle. J'étais éclairée. De l'air froid qui me piquait et fourmillait dans mes doigts, je pensais. C'est le souffle épique de la poésie qui passe sur toi. Et ce vent froid, je le bénissais de ce qu'il m'éveillait et maintenait mes 5 sens en alerte pour jouir parfaitement du monde. J'étais épuisée quand je suis entrée dans ma petite maison rustique à la porte basse. J'avais fait le plein de bonheur. J'avais même oublié, durant tout un jour, que je ne parvenais pas à écrire un roman qui me satisfasse pleinement. Je m'étais lavée de la littérature dans la mer. Je m'étais purifiée du malheur dans la mer. Je me sentais propre comme un galet, longuement poli entre les mains de notre mère Méditerranée. Et mon orgueil renaissait. Mon orgueil, c'était cela, avoir su jouir de la vie. Cela vaut bien toutes les littératures.